Cynllun Gwasanaethau Clinigol, Ymgynghoriad Cam Gwasanaethau Strôc. Mae strôc yn rhywbeth all ddigwydd I unrhyw un ohonom ar unrhyw adeg. Mae strôc yn gyflwr meddygol difrifol sy'n peryglu bywyd ac sy'n digwydd pan bydd y cyflenwad gwaed I ran o'r ymennydd yn cael ei dorri I ffwrdd. Gall cael y gofal cywir achub bywyd, lleihau niwed yr ymennydd a gwella adferiad, gan helpu pobl I adennill lleferydd, symudiad ac annibyniaeth. Nid yw pob strôc yr un peth. Gall y llwybr triniaeth fod yn wahanol I bob claf. Yn dilyn asesiad cychwynnol, gellir trin cleifion yn yr ysbyty lle cant ei derbyn gyntaf, neu efallai bydd angen iddynt deithio I ysbyty arall am driniaeth arbenigol o'r enw thrombectomi, fel arfer I Gaerdydd neu Friste, fel sy'n digwydd nawr. Gall pa mor hir y mae cleifion yn aros yn yr ysbyty a phryd y cant ei rhyddhau amrywio a'r flaenoriaeth bob amser yw darparu'r gofal gorau posibl I bob claf. Dros y blynyddoedd diwethaf mae gofal cleifion strôc wedi newid llawer. Yma yng Nghymru, rydym wedi gweld cyflwyno safonau strôc cenedlaethol newydd. Ar hyn o bryd yn Hywel Dda, nid ydym yn bodloni'r safonau hynny. Rydym am ein cleifion gael y gofal gorau posibl a gallu gwella o strôc fel y gallant fyw bywyd llawn ac iach. Dyma pam mae angen I ni newid y ffordd rydym yn darparu gwasanaethau strôc ar draws ein prif safle ysbyty yng Ngheredigion, Sir Gyfyrddin a Sir Benfro. Roedd y strôc yn un o'r 9 gwasanaeth oedd wedi'n cynnwys yn y Cynllun Gwasanaethau Clinigol a gwnaethom ymgynghori arno yn 2025. Rydym wedi cydnabod ers sawl blwyddyn bod rhai o'r gwasanaethau ysbyty yn ffregus, ac mae'n timau clinigol wedi gwasgaru ar draws sawl safle gan ei gwneud hi'n hiriol rhoi gofal gorau a mwyaf diogel i'r cleifion. Yn mis Chwefror eleni, mae gwneud bwrdd benderfyniad ar y model yn y dyfodol ar gyfer 8 o'r gwasanaethau a oedd wedi cynnwys yn y Cynllun Gwasanaeth Clinigol. Ond nid yw'r model gwasanaeth yn y dyfodol ar gyfer strôc wedi benderfynu eto. Ac dyma pam rydym yn glywed gen eich chi yn gwneud penderfyniad terfynol. Am gyfnod o 8 wythnos, byddwn yn gwrando ac yn siarad â chleifion, gofalwyr, teuluoedd, staff a'n cymunedau ehangach am syniad newydd ar gyfer sut y gellir darparu gwasanaethau strôc ar draws ein hardal yn y dyfodol. Yr opsiwn y ffefryr, dyma sut y gallai weithio. Byddai uned strôc yng Ymgynghoriad Cam gyda staffio arbenigol 4 awr ar hugain, 7 diwrnod yr wythnos. Byddai ysbytau Bronglais, Tywysog Philip a Llwynhelig yn dod yn ysbytau trin a throsglwyddo. Byddai cleifion strôc yn cael eu trosglwyddo I Glangwili o'r ysbytau hyn ar gyfer ei gofal strôc acute. Byddai gan Bronglais uned ansefydlu strôc hefyd, sy'n golygu y byddai cleifion sydd agosaf at yr ysbyty hwn yn cael eu trosglwyddo yn ôl I Bronglais o Glangwili ar gyfer ei hadsefydlu penodol ar ôl strôc. Yn y model hwn, byddai pob claf yn dal I fynd i'r ysbyty agosaf yn union fel y maent yn ei wneud nawr. Ni fyddai unrhyw newid I sut mae bobl yn cael mynediad at ofal ac asesiad yn gyntaf. Trwy gydol y gwahanol cyfnodau ymgynghori, rydym wedi ystyried effeithiau'r niwediau posibl a sut rydym yn darparu ein gwasanaeth strôc. Bydd dod y staff arbenigol ynghyd yn helpu ni ddarparu gwell gofal ein cleifion, gryfhau gwasanaeth o ddarparu gofal arbenigol 4 awr ar hugain a helpu gyda ffrindiau'r staff. Bydd angen trosglwyddo mwy o gleifion ac rydym yn gwybod y bydd hyn yn effeithio a teithio a chryddiant I chi, a'ch teulu a gallai ymweld â chi yn yr ysbyty a'n staff. Felly, rydyn ni eisiau clywed beth yw eich barn chi am yr opsiwn a ffefryr ar gyfer strôc. Beth allai ei olygu I chi, a beth rydych chi'n meddwl y mae angen I ni ystyried I wneud I wasanaethau strôc weithio'n well yn y dyfodol. Gallwch gymryd rhan a rhannu eich barn erbyn y 6 ar hugain o Orffennaf 2026. Gallwch wneud hynny drwy ymuno ag un o'n digwyddiadau ymgysylltu ar-lein neu wyneb yn wyneb, cwblhau ein holiadur naill ai ar-lein neu ofyn am fersiwn wedi hargraffu.
Bydd eich adborth yn helpu i liwio'r penderfyniad serfynol ynghylch sut y darperu'r gwasanaethau strôc yn y dyfodol ar draws Hywel Dda. I ddysgu mwy a rhannu eich barn, ewch i bipyd.gig.cymru/ymgynghoriad-strôc. Diolch am gymryd yr amser i helpu i lunio dyfodol gwasanaethau strôc.